Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Kemana nih orangnya nih? Kemana ya orangnya nih ya? Bang Munir. Ya, lu Iya. duduk aja dulu dah di situ. Tungguin. Ya dah. Kita numpang duduk dulu dah di sini dah ya. Abang Po ketemu lagi di channel Cakep Bale Banggi. Bang Ning nih lagi di rumah Bang Munir. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng kate di channel ini ya. Kita mau ngimpleng kate apa kira-kira yang kita mau impleng ini, katanya yang hari-hari kita sering sebut ya, sering ketemu orang kita bilang ini orang apa, ini orang apa ya, tuh kate aktif Abang Po ya, aktif amat. Cuma kalau kata orang Betawi aktif itu pakai P, aktif. Nah, kalau kita buka di kamus KBBI apa ini? Abang Po yang belum subscribe, subscribe dulu ya, biar update KT tiap hari ya Abang Po ya. Jadi tiap Bale Bang Ih nongol, Abang Po dapet notifikasinya ya. Nih Abang Po nih, KT aktif itu merupakan apa, bentuk kata baku dari aktif ya. Kalau orang tahu bilang aktif amat tuh orang ya, itu Abang Po. Nah, sekarang menurut kamus KBBI gimana sih aktif itu artinya apa aja? Di sini artinya ada 5 Abang Po, yang kira-kira kita bisa implengnya ada 5 karena menurut kamusnya ada 5. Padahal kita kalau kita ngomong ini orang aktif banget ya, 1 doang. Di sini ada 5. Makanya tonton terus Bale Bang Ih, 1 KT bisa banyak artinya Bang Po. Kalau makna nanti kita ngomong sama Bang Munir maknanya apa, ntar kalau udah dapat maknanya tinggal Abang Po ambil hikmahnya deh. Ya. Abang Po aktif itu ada 5 artinya. Pertama tuh giat ya. Giat nih baik dia berusaha atau bekerja atau ibadah atau apa ya, pokoknya dia giat aja ngelakuin sesuatu. Yang kedua ini lebih banyak penerimaan daripada pengeluaran. Artinya lebih baik, lebih banyak penerimaan dalam atau pengeluaran. Nah itu adanya di mana? Di keuangan itu ya, neraca pembayarannya aktif. Itu artinya sehat tuh ya orang yang kayak gitu ya. Ininya ya, pulusnya ya. Penerimaannya banyak daripada pengeluaran nih. Yang ketiga, arti kata aktif ini apa itu Bang Po? Dinamis atau bertenaga. Itu Abang Po ya. Yang keempat, mampu beraksi dan bereaksi. Mampu beraksi ya, melakukan sesuatu hal dan bereaksi ketika ada sesuatu dia bisa bereaksi ya. Yang kelima, mempunyai kecenderungan menyebar atau berkembang biak. Nah, ini dia nih. Contoh katanya deh, dia mengidap penyakit tuberkulosis yang aktif. Nih, jadi kalau ada orang kena virus terus berkembang biak, artinya virusnya aktif Abang Po. Itu tuh. Nah, ini udah bacain kamus besar bahasa Indonesia. Nah sekarang kita tinggal nyari maknanya nih Abang Po. Kita panggil Bang Munir ya, dia lagi ngapain sih? Lama amat. Bang lagi ngapain sih? Ambil air, Oh, perancing ngelap ambil motor. air. Dia lagi nyiapin nih buat ngelap motornya. Hah? Laki-laki aktif amat ya. Bang. Nah, nggak main dah. Ngapain itu Bang? Biasa ini. Aduh, aki-aki bukan main. Ngelapin Hah? ini. Masker lagi dipakai. Ngelapin motor. Iya ya Bang, kalau di rumah kagak pakai Ya, masker ya, iya. aneh kan keluar ini ke rumah Abang, jadi aneh pakai Masker masker. cakep itu. Bang, ngomong-ngomong aneh udah Apa omongin tuh? tuh, apa namanya? Apaan? Aktif tadi. Nah. Makanya aneh mau ngajak apa, mau nanya sama Abang nih, aktif itu apa sih maknanya, Lu Bang? ngimpleng kata aktif tadi. Kalau artinya udah aneh buka tadi 5, Bang. Ah. 5. Ya. Nah, kalau menurut Abang nih aktif itu maknanya seperti apa? Oke. Aneh ini ya, aktif ya. Manusia tuh hidup Ya kan Allah, berdasarkan Bang. kebiasaan Amat itu ya. kita. Kebiasaan kita apa nih? Iya, aktif emang, atau Bang. enggak aktif? Oke, pertama itu. Iya. Yang kedua, Iya, Bang. yang kedua itu yang paling penting adalah Iya. apa namanya? Segala sesuatu itu yang kita lakukan itu kan bukan, nggak ada orang sukses itu diam aja, Itu, Bang. pasti ada yang dia kerjain. Ya, Masya Allah. ada yang dia kerjain baru dia bisa. Nggak ada orang diam aja dia dapat sesuatu. Ya. Ya, pokoknya pertama ini ya catatannya. Orang hidup berdasarkan kebiasaan. Kalau orang biasa aktif, aktif. Ya. Kapan, sampai kapanpun dia tetap aktif. Yang kedua, nggak ada orang sukses itu diem aja, pasti ada yang kudu ada yang dia lakuin. Nah, yang ketiga ya, jangan stres sama hasil. Pokoknya lu kerjain aja ya, lu bikin target. Tapi jangan apa namanya duluan. Pokoknya hasilnya begini-begini, itu yang kuasa, yang punya urusan ya. Pokoknya kudu aktif ya. Nah, kita kudu biasa aktif itu, kudu dibiasain ya, apa yang kita kerjain. Oh, gitu, Bang. Ya. Nah, sekarang gini, ada lagi itu jangan sangke apa yang kita kerjain itu terus hasilnya dari apa yang kita kerjain. Allah tuh punya pintu-pintu macam-macam ya. Contohnya Siti Hajar ya, dia bolak-balik Sofa Marwa nyari air, dapat airnya dari mana? Dari kakinya Nabi Ismail, tendangan Nabi Ismail. Jadi kudu antek kerjain aja sesuatu itu, kudu aktif ya. Apalagi gua nih ya, pakai sendal begini aja gua lapin nih. Hah? Ya juga, Bang, ya, sesuai dengan kebiasaan orang ya. Iyalah. Kalau udah biasa aktif, kudu aktif kita. Jadi kalau kita biasa aktif, tuanya juga aktif, Iya, Bang. kayak gua nih begini. Iya, penyakit juga insya Allah minggir ya, Bang, Insya Allah, kalau orang insya aktif, ya Allah, nggak? ya. Yang namanya orang kita kan kudu gerak, kudu gerak. Gitu. Kudu gitu terus. Ya udah, Bang, kalau Nah, gitu. Gimana? Apa itu? Mungkin yang lain lagi aktif sama yang lain ya, dia mau ngelanjutin kerjaannya. Kita tutup aja nih, Bang, ya. Kita tutup pertemuan kita ya. Oke, Bang Po, itu aja. Apa namanya? Impleng kata aktif, pasti Abang Po bisa dapat hikmahnya. Insya Allah. Abang Po pasti Dia lebih jago pasti masalah hikmah sih. Sekali lagi aneh mau ngingetin nih, yang belum subscribe, Subscribe, ya. subscribe dulu channel Biar Bale cepet Bang maju Ji. nih channel. Ya. Abang Po pasti dapat update kata. Pasti, pasti. Arti maknanya, hikmahnya Abang Lebih Po pintar dia yang mah, bisa. lebih pintar pastinya. Yang pastinya lebih pintar. Iya. Itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh. Cakep lu. Cakep. Makin semangat aja dia ya.